Lamso bonarong no langmani kotoma YouTube channel no kadama solni yagulo hai norway serbung kotoma hekaba motivation video tui faika norok khana uitoni lens mi paithak jora khorsa takuk bo belai no wana jabuta o sungsaro borok kaham bokha kaham te borok do phana hamjangnai oma hai borok ro tangui asuk tatino o sungsarno yakan mathang hanai sak wan sugui belai wana jabuta hinke salsa o takuk bo khoroksa osai hekaba baba ni thani thangka bo o baba no thangai sungai kheta baba o sungsaro tangai borok kaham rokhe asuk datino o sungsarno hekaba o hano yakri mathang hanai aforo o baba bono mani saka nongo sungmani utor manam sungkhe nong o khumbagono thangai khumbubar barsa khole tubudi hinai ge ataku khum bagono thangai khumbubar barsa khole tubi phekya inke o taku khumbubar kaisa naithok khole tubi phekya inke aforo baba no bono sungka nong tangai o khumbagani o khum naithokno khole tubuka nong tai kubuni khumno kholi meyada game baba no atakuk sakata nagi baba o khum bagano o khum jotoni se naithok abono nang kholi tubui piketa ei apur baba sakata atakuk o sungsaro om hainu ta je borok kaham rongo borok bo datino o khum haikeno kholi telang jago noro bahai ma tong ani o kothuma rongo norok omono khanawi kisemisa motivation ma kana haima tongo tomono norok o kokthani bisingai sromung make like comment share khainai tapokti hambai।